arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Burada konuk olarak Eylül var. Arkadaşlar hızlı hemen yapmamız lazım. Çünkü çok gizli bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar yine kaplar karıştı. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın bu benim slime. Hem sizlerle sohbet edeceğiz hem de slime'larımızı. Annemizden gizli o yüzden kısa olacak. Arkadaşlar ama kısa olacak çünkü daha böyle slime'larımız var. İnceleyeceğiz. Öbür videomuzda test edeceğiz. Arkadaşlar hemen gidebiliriz. Oh arkadaşlar böyle. Hemen kaplarımızı koyalım. Eylül çok sesli de konuşmuyor. Sesim yoksa çok gizli. Evet. Şöyle. Arkadaşlar hem sohbet edeceğiz hem de slime oynayacağız. Mesela nasılsınız? Okulların açıldığında mutlu musunuz? Kaça Yani, geçtiniz? evet. Yorumlarda. Okulunuz nasıl? Bekliyoruz. İyi misiniz? Sevdiğiniz bir sınıfınızı. Her şeyinizi bekliyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Size çok önemli bir şey olacak. Sessiz konuşuyoruz. Şey teğmende olan var mı? Ben Temel Ali Yılmaz Ortaokulu'ndayım. Siz neredesiniz? Ben şey teğmen Ali Yılmaz ilkokulundayım. Bana yapacağım. Ağlayalım. Ve Büşra'nın Arkadan Elazığ kardeşi. sesi geliyor. Evet. Kardeşim birazcık sessiz olabilir misin? Arkadaşlar Eylül benim arkadaşım yani. Bize misafir olarak geldi. Arkadaşlar belki pikniğe gittiğimizde de video çekebiliriz. Kameramızı düzelttik. Arkadaşlar Çok korkuyorum. Arkadaşlar bir saniye şöyle şuraya geç. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar annemlere baktık. Arkadaşlar şimdi slime'ın sesini dinleyin. İlk önce gıcıklama. Ama sohbet edecektik. Biz öyle dedik. Tamam. Sohbetli slime oynama. Arkadaşlar bu sefer ses çıktı işte. Arkadaşlar nasılsınız? Yani hayat nasıl gidiyor? İyi misiniz? Erken kalmaktan mutlu musunuz? Tabii ki Öğrenci değiliz. olanlar da var tabii aramızda. Arkadaşlar ben şu an 4'e geçtim. Arkadaşlar ama kitaplarımın şekilleri çok tatlı. Ve videoda okul kitaplarımızı inceliyoruz. Videosu da güzel. Arkadaşlar zil çaldı. Evet arkadaşlar zil çaldı. Kapıya baktık. Ve sizlerle sohbet edeceğiz dedik. Mesela Eylül'ün birkaç size sorusu var. Ben kalp yollamayı unuttum. Sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ve bizim 4. sınıfa geçtiğimiz için sosyal var, trafik var, din var. Arkadaşlar dini hiç sevmeyeceğim gibi geliyor. Tabii ki de en sevdiğim ders olarak matematik diyorum. Arkadaşlar matematik en nefret ettiğim ders. Benim Fen bilimlerim var. Fen bilimlerine arkadaşlar aşığım. sessiz konuşuyoruz. Çünkü ailemizden gizli yapıyoruz. Baştan da söylemiştik. Arkadaşlar Sessiz ol. kardeşimiz tam tepeye çıkmış. Ay sandığa bir şey mi girmiş? Elimdeki bir şey dokunuyor. O pul olabilir. Bende de var. Bende klips de var. Arkadaşlar şimdi sesimi dinleyin. Arkadaşlar ses gelirse özür dileriz. Evet. Ya eğer sessiz ol. Arkadaşlar şimdi sesi dinleyin. İçinde klips var, az önce elime battı. Şimdi açıyorum. Bir daha açıyorum. Hoppa, bir daha açıyorum. Arkadaşlar dersleriniz iyi mi? Hangi dersi seviyorsunuz? Fen. Benim mesela ben en çok mesela beden eğitimini severim. Arkadaşlar Sosyali beden eğitimini ben de sevebilirim de ama şu an arada en sevdiğim trafik ve herhalde fen olacak. Feni zaten çok seviyorum ama trafik olabilir. Belki sosyal de olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar kitaplarımızı inceliyoruz. Videosunu Arkadaşlar da matematik çekebiliriz. bizi mahvedecek. Evet matematik bütün puanlarımızı düşürebilir. Arkadaşlar çok ağır ya. Matematik kitabı kalkmıyor bizde. Hele arkadaşımı da düşünemiyorum bile ne. Evet arkadaşlar. 6. 6'ya gidiyorum. Siz kaça geçtiniz acaba? Ecrin Suçovan buradan bizi izliyorsa onun Ecrin'in burada ne işi var?
Yani izliyorsa onu takip etmeyi de unutmayın. Arkadaşlar keşke biz de canlı yayın onunki gibi yapabilseydik. Ama biz onlar küçük olduğumuz için tabii ki de yapamıyoruz. Çünkü o 8'e gidiyor. Biz daha 4 ve 6. Hapşurdum arkadaşlar. Çok yaşa diyenlere çok teşekkür ederim. Evet, hep beraber yaşayalım arkadaşlar. Çok Eli sessiz ol. Teşekkür Ay ederim. arkadaşlar çok komikti ya. Şeffaf olmuş resim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ecrin Çoban'ın 3 filmine gitmeyi unutmayın. Mesela Herkesin söyle. Masal Şatosu Sihirli Davet sinemalarda 30 Ağustos geçti ama maalesef. Ben gidemedim ama gideceğim, annem bana söz verdi, götürecek beni. Çok istiyorum onun filmine. Eminim ki çok güzeldir. Evet, Ecrin Çoban'ı belki de tiyatrosuz olursa ben mutlaka gitmek istiyorum. Ecrin Çoban'ı canlı görmek istiyorum yani. Sesi de çok güzel arkadaşlar. Şarkıcı da olabilir. Evet. Boraksımız. Boraksımız o. Tutkalımız nerede bu Evet arada? arkadaşlar, sohbet ettik. Şimdi saymalarımız konuşsun biraz. Ses. Şimdi benim saymam sesini dinleyin arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Şimdi açalım. Herhalde Büşra biz sizde kalacağız. İşte. Evet. İnşallah. Da yarın okul var. Aa, benim kıyafetlerim burada. Senin kilotlu çorabın var mı? Ben pantolon giyiyorum 6. sınıfa gittiğim için. Sizin sınıfta elbise giyen var mı? Yani etek giyenler var yani. Yani Arkadaşlar bu elbise. arada Eylül'le de sohbet ediyoruz. Sizle de edelim. Siz de seviyoruz. Bakın şu gülün güzelliğine bakın. Şu gülün güzelliğine. Arkadaşlar şimdi ne olur ki benimkinin sesini bir daha dinleyin. Çocuklar. Ne yapıyorsun? Oho, Düşersin. babam söndü. Arkadaşlar dinleyin sesi. Arkadaşım sustur musun? Kardeşim susar mısın bir? Şurada yapmam gereken bir şey var. Bilgisayarla ilgileniyorum. Evet arkadaşlar, bilgisayarda bakmamıza gereken bir şey oldu. Arkadaşlar çok güzel kıvamları. Arkadaşlar bir saniye. Evet, Eylül gitsin. Ben de durdurayım. Diyor. Evet arkadaşlar, köpüşümüz. Hoş geldi bize. Evet. Duraklattın şu anda. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, benim kafam karıştı. Çok özür dilerim. Duraklatmışız. Maalesef. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar mı olsun ya? Evet, bence de bu kadar olsun. Herkese kocaman öpücüklerimi gönderiyorum. Kalbimi de gönderiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.